สวัสดีค่ะ Lesson 8. Yes or no. Now, let's learn one of the most useful words in Thai. How to say yes in Thai is ใช่ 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 If you're a guy, you would say ใช่ครับ ใช่ครับ If you're a woman, you should say ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Then how about no? ไม่ใช่ ไม่ใช่ If you're a guy, you should say ไม่ใช่ครับ If you're a woman, you should say ไม่ใช่ค่ะ So, when someone's asking you ใช่ไหมครับ or ใช่ไหมคะ or ใช่หรือไม่ใช่ครับ ใช่หรือไม่ใช่คะ then pick your own answer. If it's a yes, then ใช่ครับ or ใช่ค่ะ If it's a no, then ไม่ใช่ครับ or ไม่ใช่ค่ะ And that's it for today. ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thanks for watching my video. You like my video ใช่ไหมคะ If ใช่ please click like and subscribe for more videos. But if ไม่ใช่ then please comment down below and tell me why and how could I improve it for you. So, hope you have a nice day and see you again on my next video. Bye!